Pencampwriaeth Defaid, dewis y gora o blith pencampwyr pob bryd. Arbennig o gynlyniad! Cymru ifanc sydd wedi ennill 2 o'r 2 ddwytha gyda Defaid Suffolk. Suffolk i fi! Arbennig! A mae yn ddafad wych hefyd yndi. Ond mae nifer o fridiau wedi syrenu dros y blynyddoedd. Y ddafad smotiog o'r iseldiroedd! A Texel! Waw! Y clyn! Y bridiau cyfandirol a'r cynhenid yn weddol gyfartal. Pwy eitha hi leni? Wel, dyma ni gyfeillion, awr fawr cylch y Defaid. Dros y trydydd diwetha, ni wedi gweld rhyw 2,500 o Defaid yn camu mewn i'r cylch i gystadlu, a nawr ni'n cael gweld be mae'r arddangoswyr wedi bod yn breuddwydio amdano wrth gwrs i'w cael ennill prif seren y sioe. A dwi'n lwcus iawn i gael cwmni 2 berson ifanc iawn ni. Fwynhau'r cystadlu gyda Gareth Lloyd o Gareth, croeso ato ni. Diolch o'r iawn o compliment. Wel, wrth gwrs, ni gyd yn ifanc yn hyn ni. A Fion Hafad o Bonseni, croeso ato ni. Diolch yn fawr iawn. Chi'ch 2 wedi cael wythnos busi, ond fan hyn nawr mae Pinnacle Cylch y Defaid, y goreion, y mylith y goreion yn brwydro yn erbyn ei gilydd, Gareth. Bos ac o'n i bai, mae'n bleser fod yn lle gweld o'r olygfa ma, chi'n gweld tu allan i gwneud aml, ond i weld o'r canol, a lle gweld o 2 ochr i gymharu, mae'n rhywbeth. Fi wastad yn dweud, mae hon yw seddol yr sioe yn dyfethion. Ti wedi bod mewn cwpl o weithiau o'r blaen yn gweld y cyfan yn digwydd, a ni yn cael sedd fel an y cyfan yn dyn ni. Ydyn, wrth gwrs, dyma i chafbwynt yr wythnos i lawer. A phob clod i bawb, mae'r safon wedi bod yn eithriadol uchel trwy'r wythnos. Mae'n credyd i'r brydwyr nawr bod nhw wedi wneud i yma. Mae'n wledd i'r llyged. Pwy eitha hyd, fi ddim yn siŵr, mater barn fydd i heddi. Yn union. A mae fel ffair yma ar hyn o bryd, achos yn y cylch nawr, mae yna 2 gylch wrth gwrs yn y gystadleuaeth. Y cylch sydd wedi credydu a'r cylch sydd heb i credydu gyda'r MV yma, ynddo fe. A mae nawr mae rhai yn gadael achos mae'r beirniad wedi gwneud i'r rhestr fer yn y cylch sydd heb i gredydu, Gareth. Oedden, credu rhyw 2 o anifeiliaid yn y cylch ma cyn dechrau. Credu bod ydyn lawr rhyw 7 neu 8, felly mae'r amser perffaith i ddod. Mae'r beirniad wedi bod yn amyneddgar iawn yn mynd amgylch pob anifeil, edrych ar y dannedd, sut mae'n sefyll ac yn y blaen a nawr. Mae bar personol yn mewn nawr a mae'n lleihau nhw lawr i hyn cyn mynd mewn i ring arall. Ni'n gweld y fiwlen Gymreig yn arddangos ei hunan yn dda iawn fyna nawr. Mae rein wastad yn disgleirio yn y cylch. Maen nhw'n siarp yn mynnu sylw, yn dyn nhw, Gareth? Oedden, ebos ac o'n i bai. Maen nhw gyd yn tynnu sylw. Mae pob un a barn personol a rhyw fath o gefndir i ryw fryd a chi'n ffefrio, ond pan chi'n pipo ar draws nhw i gyd, chi'n gweld y cryfder sydd gyda pob un i gynnig ar y pwyntiau penodol. Oen fenw yw hon, a mae'r lleill i gyd wedyn sydd ar ôl yn ddefed, yn dwyn harddod, yn aeddfetach ac yn henach yn dyn nhw, Fion. Ydyn, dipyn o amrywiaeth i gael, ond pob un wedi troi allan i'r dim. Dwi ddim yn siŵr pwy eitha hi, ond maen nhw gyd yn denu'r sylw ac yn wledd i'r llygaid yn sicr. Un dyn sy'n gwybod pwy sy'n mynd i fynd â hi, a'r dyn hwnnw sy'n cael yr anrydedd o feirniad yw Mr Merfyn Price Pencrig Llanafan Fawr. Dyma chi feirniad sydd wedi bod yn arddangos ers blynyddoedd. Y biwla fi'n gwybod yw i fride. A mae wedi bod yn dangos nhw ers blynyddoedd maith, Gareth, yn dweud. A wedi torri sawl record gyda'r limbs, y biwlas a'r mules. O'n i siarad nhw cyn do mewn arfer ar ddangos y limbs a wrth gwrs y biwlas fel wedys ti. Ond wrth gwrs gyda cyrraedd sy'n safon, mae'n mynd yn cymryd yn fwy o ffwdan i wneud 2 yr un pryd yn aml iawn oedd yr amseru yr un pryd i arddangos y 2, felly wedi cario ymlaen ar Defaid a dewis rhoi amser i'r biwlas. A mae fride y biwla yn dod ymlaen i'r rhestr fer cylch yr rhai sydd heb i gredydu, Fion? Ydy, chwarae teg, mae dan ni 3 nawr safon eithriadol uchel. Maen nhw gyd yn dangos eu hunain yn wych, chwarae teg. Y ddafad, y hwrdd trifiat Brycheiniog wrth gwrs wedi wneud i, hwrdd cryf iawn,
asgwrn da iddo fe, wedi droi allan i'r dim gyda Christy chwarae teg. Ond eto, mae'r Blueface Leicester hefyd. Mae'r ddafad yn dangos ei hun yn dda iawn yn dywi. Mae'n denu'r sylw. Ac wrth gwrs, yr Pencampwriaeth Bywla gyda Anwen blaen blodau. Ddafad eithriadol da unwaith eto gyda hi. Ie, glei. Felly mae da ni 2 o Sir Gar, 2 ddafad o Sir Gar. Anwen blaen blodau Llanllwni gyda'r Bywla a'r teulu Richards o Glidweli gyda'r Wyneblais Caerlir. A wedi Christy Joseph o Frycheiniog gyda canol, Gareth. Ie, a mae'r anifeiliad wrth gwrs yw Ser y Sioe. Yn credu bod chi bwrw hoelen o'i ffen, mae'r anifeiliad yn dangos unau mor dda, a mae llawer o hwnnw lawr i'r pobl sy'n arddangos nhw hefyd. Felly odi, dyma'r anifeiliad gorau sydd yn y Sioe, a mae llawer o hwnnw hefyd lawr i sut maen nhw'n cael ei arddangos a pob clod i pob un sydd wedi paratoi cyn dod yma a wneud i gorau arddangos o'r gorau yma heddi am yr ychydig o fynidiau mae'r beirniau ar ei blan nhw. Wel, hon yw'r eiliad bwysig, achos fe fydd fori yn rhy hwyr. Bydd, yn gwmws. Ar y nodyn yna, nhw'n i adael i am ychydig. Ni wedi cael nawr rhagflas o'r brif Pencampwriaeth ac fe ddewn ni nôl i weld pwy fydd Merfyn Price o Lanafan Fawr yn gosod yn y safle cyntaf yn hwyrach mlaen. At Binnacle Cylch y Defaid, y brif Pencampwriaeth. Mae fel ffair yma ar hyn o bryd. Y beirniad wedi gadael nhw'n rhydd i weld nhw'n naturiol. Gareth a Ffion. Look out dwi nawr achos mae'r ein yn wyllt. Mae nhw. Defaid Mynydd yw'r Bywla wrth gwrs a'r trifiet. Defaid Caled i oroesi mewn amgylcheddau caled. Ond chwarae teg, mae nhw'n safon eithriadol uchel a dwi wirioneddol ddim yn siŵr ble fydd Merfyn yn penderfynu mynd am heddi. 2 ddafad sydd da ni a hwrdd. Gobeithio i ddiw, Gareth, bod y 2 ddafad ddim yn mofyn hwrdd, neu bydd nes yma. A watho ddim, bydd y gynulleidfa hefyd. Gorfod o blant o amgylch ar hyn o bryd. Ond am olygfa, y sifiot bryniau Brycheiniog, y Bywla a'r Wyneblais Caerlir, am olygfa. Ie, wir. Maen nhw gyd wedi troi mas mor dda, dyn nhw. Maen nhw'n wledd i ni gyd fel cynulleidfa i wylio'r dosbarth yma nawr. Y Pinnacle, yr uchafbwynt, a mae pawb yn edrych ymlaen nawr i weld pwy eitha hi ar gyfer y sioe. Gobeithio bod y stiwardiad yn gloi nawr achos maen nhw wedi cyrraedd y sioc. Cai y gat a maen nhw'n ddiogel. A mae'n dangos pa mor iach o'n anifeiliad i nhw. Chi'n gweld nhw'n sefyll a'i pŵer a pa mor fawr i nhw. Pam chi'n gweld nhw'n mynd wedyn, mae'n anodd, mae chi'n anhofio'n rhwydd pwy mor iach o'n anifeil a pa mor gyflym maen nhw'n gallu symud. A maen nhw wedi symud yn naturiol hyfryd hefyd yn dyn nhw. Ac yn dangos i hunain, ac yn dangos i gilydd hefyd. Pan nhw'n gweld y bwysig gilydd, mae'n, gobeithio fydd o helpu'r beirniad, mae fe'n gwario llyged ac yn werth i weld i ni a hefyd i'r gynulleidfa sy'n meddu. A'r beirniad hwnnw yw Merfyn Price Pencrug Llanafan Fawr. Mae wedi torri sawl record yn ei amser fel stocman, fel ffarmwr. Mae wedi gwerthu tarw am ryw, beth maen nhw'n gweud, 14,000 a 7,000 o bunnoedd yn y gorffennol. Fe werthodd e hefyd hwrdd Bywla am 7,900 oedd yn record ar y pryd nôl yn 2017. Felly, mae fe wedi ennill i lef yn hyn yn y prif gylch yn y Cylch y Defaid. Ydy yn sicr, stocman o fri ac yn heiddiannol iawn i fod yma heddi yn beirniadu'r cylch yma. A'i atgoffa'r gwylwyr, mae dyn ni 2 gylch, y cylch sydd heb i grydydu ni'n gwylio nawr gyda'r Bywla, y Bryniau Brycheiniog a'r Wyneblais Caerlir, ond wrth gwrs mae yna gylch arall hefyd yn cystadlu nawr am y prif Pencampwriaeth, y cylch sydd wedi grydydu, ac yn y cylch hwnnw mae da ni y Suffolk, y Charolais a'r Dutch Smotiog o'r Iseldiroedd. Nawr te, fi credu gallai ofyn y cwestiwn i chi'ch dau nawr, chi wedi cael digon o amser i feddwl amdano fe, lle mae'r beirniad am fynd? Pwy sy'n mynd gyntaf? Ceredi. Peinwch ar ithro, wrth gwrs fe, Gareth dyr yma. Fydden ni'n gweud bod i rhwng y Suffolk a'r Bywla. Bryd cynghenid, bydde'r beirniad yn gwybod pa mor dda o nifel yw hwnnw i sefyll yma, ond hefyd mae'r Suffolk na'n tynnu llygad y pŵer, y cryfder, yr asgwrn, ddywdwch chi o'r blaen. Mae'r 6 yn anifeiliad, Pencampwriaeth, ond ie. Os da ni'n hapus i'n getru'r 6, ond yn bendant bydde'r 2 na yn y trailer dar gyntaf. A thethe, Ffion? Ie, dwi'n meddwl fyddwn ni'n cytuno yn y cylch yma, Suffolk fyddwn ni'n mynd am. Falle anghytuno yn y cylch arall, dwi ddim yn bod yn bias, ond dwi'n meddwl bod yr trifiet Mynydd Brycheiniog yn dangos ei hun yn dda. Fi'n syni bod ti'n gweud Ffion, gan feddwl amdano di'na'n yn... Ydy wedi gwneud i benderfyniad? Do. Dwi'n meddwl bod e wedi gwneud i. Mae'n tynnu ymlaen. Mae'n tynnu un mlaen, a hwn yw
y pencampwr neu o bosib rhestr fer? Weda ni, bod e wedi gwneud i benderfyniad? Wedi. Tra bod ni'n trafod oedd yn ei benderfyniad. Wel, bydd e ddim yn hir o gwbl. Robbie Wilson a Dale o fferm Cnwch Powys yn ennill y brif bencampwriaeth fan hyn, Fion. Chwarae teg iddyn nhw dipyn o gamp, ond am y nifel da iawn. Corff i feddi arno, digon o hed, digon o led hefyd, chwarae teg. A ti oedd yn gywir, Gareth, yn y cylch arall. Wel. Biwla wedi cael yr... Y gil wobr yn mynd i Anwen Jones, blaen blodau, Llanllwni gyda'r biwla. A'r Dutch, ond nhw wedi ennill y brif bencampwriaeth nôl yn 2023, a ennill nhw'r gil wobr y llynedd, felly... I feddwl bod nhw'n fryd newydd, maen nhw'n neud yn dda. Ond, y Siren, diolch yn fawr i chi. Y Siren, y sioe fan hyn yw'r hwrddwydd o Robbie Wilson, Cnwch Powys, gyda'r Dutch Smotiog o'r Iseldiroedd. Robbie, amazing! I don't know what to say. Thank you so much. Thank you. Arbennig. Llongyfarchiadau mowr iawn i nhw gyd. A'r Siren, wrth gwrs, yw'r hwrdd Smotiog o'r Iseldiroedd. Llongyfarchiadau mawr i bawb. Wel, braf iawn.